ဒီနေ့ညတရားနာပေးတဲ့မောင်တော်တော်တို့ကိုဦးဇင်းတို့ပါတရားဟောမှလည်းရှိလို့ရှိရင်မြေကြီးမှနိကေမှာဘုရားရှင်ကိုရောမြေကြီးဟောကြားထားတာကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတယ်ဘဟုတာတုကသုတ်တံဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့ဒီဘဟုတာတုကသုတ်တံမှာမြတ်စွာဘုရားကပညာရှိတယောက်မှာရှိတဲ့ရှိတဲ့အရေးအသွေးကိုအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားဟောပြထားတယ် ပညာရှိတို့ရဲ့အရေးအသွေးကိုပြောပြလိုက်တာနဲ့ဒီအရေးအသွေးမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါပညာမဲ့တဲ့တနည်းအားဖြင့်ပါဠိမိုက်မဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့လည်းပဲဆိုနိုင်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်ဒီကနေ့ညလူမိုက်နဲ့ပညာရှိလို့တရားကောင်းစဉ်လေးပြပြီးတော့ပေးတဲ့ပေါင်းတော်တော်တို့ဟောပါမယ်မနေ့တော့ကလူချမ်းသာနဲ့လူရှင်ရဲ့တော့လူရှင်ရဲ့နဲ့လူချမ်းသာ ဒီနေ့တော့ပါတော့လူမိုင်းနဲ့ပညာရှိလူရှင်ရဲ့နဲ့လူချမ်းသာဆိုတာကလည်းပဲဆန့်ကျင်ဘက်အတိတ်ပဲထွက်နေတယ်ပေါ့လူရှင်ရဲ့ဆိုတာဘာလဲလို့ပြောလိုက်ရင်လူချမ်းသာဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုထိုက်တလို့သဘောပေါက်သွားတယ်လူချမ်းသာဆိုတာလူရှင်ရဲ့ဒီမှာမရှိတဲ့တနည်းအားဖြင့်လူချမ်းသာနဲ့လူရှင်ရဲ့ဆိုတာကဆန့်ကျင်ဘက်အတိတ်ပဲဖြစ်နေတာဆိုတော့ ဆန့်ကျင်ဘက်အတိတ်ပဲတွေးလိုက်တာနဲ့ပြောင်းပြန်လှန်လိုက်တာနဲ့ထိုက်တဲ့လောက်နားလေသွားတဲ့သဘောမရှိဘူးလားရှိတယ်အဲ့လိုပဲလူမိုက်နဲ့ပညာရှိဆိုတာလည်းပဲဆန့်ကျင်ဘက်အနေအထားပဲထွက်နေလူမိုက်ဆိုတာကိုနားလည်ရနားလည်သလောက်ပညာရှိဆိုတာကိုလည်းနားလည်နိုင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့မြတ်စွာဘုရားကတော့ဘာလဆိုတဲ့စကားလုံးပန္တိတဆိုတဲ့စကားလုံးတော့ဒီစကားလုံးတွေသုံးလုံးပြီးတော့ဟောထားတ
Bala wet subiro. Lumaito ye, the both of our, Lumaito ne but the biro hojatare. Tiranari wo suzi biro, madan den tara mu. No bandita wet subiro, pinyashi. Turaondo ne but the biro. Pinyashiro ye, the both of our. Pinyashiro ne but the day, jang yamya wo subiro, madan den tara mu. Tapi tabang turaondo lebe, tighten the lock, madan taja ubi lava, no? Dari ini nya balan ne bandita tu mahu lumai ne jinasi lumai surah belud bod bawa si le jinasi surah belud bod bawa si le. Tawa do tu dia si zipu surah de mimi kugu mimi pian le biro si zip naik bo surah tiga jiwa jenne. Di dia di tanah bo naik jinu jian no. Di dia di tanah rogo mahu jadi gimana jadi gema. Tiada orang orang jangan mungkin biasa yang korupnya ya ini dah ijen cina nombor mahaguna go tiada orang orang tiada mungkin nombor tapi nyudan yang diurut penyago tu mahaguna go penyago nampak zonu cinti zonu nombor biasa yang korupnya go jutim yang dosa kupuro jauh jo alun alun cium biru ayam juga yang Karuna titala hereyam pinya bezota viyata moha dhamam Tandera mera loka garuni dugetam kati vimautam Karuna titala hereyam maha karuna ropshin imyato sinalune shiro muva vithato Pinya bezota viyata moha dhamam Rahat me dihuro yawalim jya wiza dihuro maimamu pekwaro muvitado Bandara mera loka garo Lunam yamanta doa nandaru I Chauti tandu ligaru kyu yata surido seya dekhele chito muva vitado Kedi vimudan diwa manudan nireyane Pita Dresa Laya Jenga Dandoga Tiro Mali Tudepshin Kinlo Tomu Vita Lo Tugetan Tattwaru Ajumya Jauho Mano Zagaga Mungodam Yasura Mua Vita Lo Pauran Desa Liya Tiam Yaku Lepo Dinabaram Yageru Pyatante Nen Dinyam Vita Vyasyam Kuro Mnyajivu Meyan Diyama Bukku Diyana Bukku Kosyo Pinyam Parama Mamu Shounan Nebjam Chichavalo Pyadvito Duti Oni Vanamakaya Vajimano Chivetoni Dwadapanamabshin
ดอกกายโจโจละโซมวาชิโคอุญโญปาอิเมสวาเปีย လူမိုင်းနဲ့ပညာရှိတဲ့စာသင်ပြီးတော့နာယူခြင်းညွှန်ကြားရအောင်ဗျလူမိုင်းဆိုတာဘယ်လိုသဘောတဘာဝရှိလဲပညာရှိဆိုတာဘယ်လိုသဘောတဘာဝရှိလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သင်္ကုတ္တပါဠိတော်တိက္ကဏိပါတ်မှာမြတ်စွာဘုရားကလူမိုင်းတို့ရဲ့သဘောတဘာဝလူမိုင်းတို့ရဲ့လက္ခဏာပညာရှိတို့ရဲ့သဘောတဘာဝပညာရှိတို့ရဲ့လက္ခဏာလက္ခဏာဆိုတာကတိကျောင်းအမှတ်အသားပေါ့ ဆိုကြပါစို့လောကကြီးမှာလူတွေကဒီလိုဟာလူမိုက်လို့တိဖို့အတွက်လူမိုက်ဆိုတာဂျိုးပေါက်နေတာမဟုတ်ဘူးလို့အစရှိတဲ့ပြင်ပြောကြတာတွေရှိဘူးလားရှိတယ်ဒီနေရာမှာလူမိုက်မှာအမှတ်လက္ခဏာရှိတယ်အဲ့ဒီအမှတ်လက္ခဏာကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီအမှတ်လက္ခဏာရှိနေမယ်ဆိုရင်ဒါဟာလူမိုက်လို့သိနိုင်တယ်လို့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတယ်ပညာရှိမှာလည်းပဲအမှတ်လက္ခဏာရှိတယ်အဲ့ဒီအမှတ်လက္ခဏာကိုကြည့်ပ
ကိုယ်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 
ပြူတိုင်းပြောတိုင်းတွေးတိုင်းမကောင်းမှုတွေပဲပြုမယ်မကောင်းမှုတွေပဲတွေးမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါလူမိုက်လို့သိနိုင်အောင်အမှတ်လက္ခဏာပဲအဲ့ဒါကိုကြည့်ခြင်းအပြင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာလူမိုက်လို့ပြောလို့ရတယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါလိုပဲပြည့်တဲ့ပေါင်းတော်ကောင်းတို့ကာယကံမှုပြုပြီဆိုရင်ကောင်းတာကိုပြုမယ်ဝစီကံမှုပြုပြီပြောပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲကောင်းတာကိုတွေးမယ်ဆိုရင်တော့ဒါပညာရှိလို့
ตัวเยกายกรรมบุอภิอุโมโกจีตวามภิญตัวเยวจีกรรมมโนกรรมชี้เจนติเวเนดาลุไม้เยอมัลลคณังตะเมสวะพะอติเล่นฮ้อดาละเวถ้าจังลุไม้โซดาจุบ้องนี่ดาหมู่ฟูโลสุญญาโตเลยเวจูรอป้องมณีหูบ่ตู้โตเลยเวตู้เยกายกรรมบุอภิอุโมโกจีตวามภิญตู้เยวจีกรรมบุอเปียวโซโกจีตวามภิญตู้เยตวยเจนมโนกรรมบุฤโกอเกคัตตออามภิญ ဒီလိုဟာပညာရှိလားသို့မဟုတ်လူမိုက်လားဆိုတာကိုမသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်တယ်ဒါကဦးဇင်းကတော့အခြေခံကြတဲ့ဏိဒံစကားလေးကိုအရင်စပြောတာပါဦးဇင်းတို့ဒီနေရာမှာလူမိုက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဓမ္မပရပါဠိတော်မှာဟောထားတဲ့အမှတ်သားစရာကထာလေးတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီကထာလေးကဘာပြောတယ်ဆိုတော့စရံပိပါလာဒုံမေရာအမေတိနေဝအဒနာကရုဏာပပကံကမ္မယံဟောတိကတုကံဖလံ ဒိဗေကဘာပြောတော့ဆိုတော့ဒုံမီရာပညာမေ့ရကုန်သောပါလမိုင်မဲသောပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်ယံကမ္မအကျယ်မှုသည်ကတုကံပြင်းထန်ခါသည့်ဆရာသောအကျိုးပေးရှိသည့်ဟောတိဖြစ်၏တံကမ္မထိုကဲ့သို့သောပါပကံမကောင်းတဲ့တံကမ္မထိုကဲ့သို့သောအမှုမျိုးကိုကရွန်တော်ပြုလုပ်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍အမေတိနေဝအတနာမိမိသည်ပင်လည်းမိမိရဲ့ယံသူဖြစ်၍ สรันติตันเตยะเเละมาหล่ะเเละเนจะกุนอีหลุไม้โซราเปรโลตะโบตะบะวะชีเเละโซราอลนคานตีเเละปูหลองเเละซินเเละอโจโกปี้หน่ายเเละมะก้องมุอกุตุหมู่เเละโกปิ่วยินเเละมิมิดีเวเเละมิมิเเละยันตุเนียมาทานปิ่วเเละตะเนียมเพ่มิมิดีเวเเละมิมิเเละยันตุผิดปิ่วตันเตยะจีเเละมาจินเเละเนจะเเละเนาะ လူမိုက်ဆိုတာဘယ်လိုသဘောတဘာဝရှိလဲဆိုတာတမျိုးတည်းမီအားဖြင့်ထင်ရှားမှသွားဘူးလားထင်ရှားသွားတယ်လူမိုက်ဆိုတာဘယ်လိုသဘောရှိလဲဆိုရင်မကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပေးနိုင်တဲ့เนาะအလွန်ဆင်းရဲဒုက္ခကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့เนาะမကောင်းမှုအကုသို့အမှုတွေကိုပြုရင်းနဲ့ကိုယ်ဒီပင်လည်းကိုယ့်ရဲ့ရံသူဖြစ်ပြီးတော့တန်တရားကြီးထဲမှာကျင်နေနေတယ်ဆင်းရဲတဲ့အကျိုးကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့မကောင်းမှု
Amitin dewa adana
Kau di belakang kau yang jantung kejujuran di segala galon segala dia kau. Makau na aku cumi bini suruh sih. Adi makau muka sih doka mimi aku sih sih macam sih dekat jam. Makau muka cumi itu kau di belakang kau yang jantung lupa sih doa. No, tadi aku main mele buku di sura. Sih dekat jauh aku sih sih naik. Aku tu muka cumi ini tanah jadi lemah. Kau di belakang kau yang jantung sih biru jalan ini jalan. Tawadu turiga kuya yandupche biro jenle nira maho Kudi vene kuya yandupche biro jenle nira Talu mai shura ne pata biro Madajya makaumula Makaunari wo lupi shoye Kudwa dukha yau seya No andiyem shisya aluti ko Kukurang kyuya yau te dwe jau Adinyan neya yau te Mai meya yau te shure Dive kudave popyaya meyau kuna Yau te Eri dive line sanjimbe Pienyashi surane pata biro Pienyo gathari dhako shire Dhamavara pariro mavela maare Pabjo dharun suro Na dena pandito hoti yavada bahu vandati Kemi aviri abayo pandito di bahu jati Loka ji ma Sakari nyaji pyotelu Pienyashi lu sura maho phure Tisho lurega atire nyare Tathadari miyare, dhira tu ma gyozeya zhari miyaji shiru, tu miyaji piyotate bo. Adalu miyaji piyotakha miyane, dhilu go bhyanya shiru, maso nai mahabhure, miyaswa miyaga. Nati na bandi doho di, yawada bahu bandati, zhari miyaji piyotatu bhyanya shiru sura maho. Khemi awiri abeyo bandi dodi bhojati de. Kuku ku bhegen aung, yangen aung, chauseya gen aung, lukthare bhoko dita de. Pienyan shilu soya bhele. Alamma shikhan jare to ujente maare. Na kukukuk bhegen aung, kukukuk jangen aung, kukukuk tichei ma bhari nyamchala maare lu tui bhiro chau seyaari mishi aung. Alu bhele yane chau seyaari mishi aung, lukta naine poko, lukta te poko daane pienyan shilu soya bhele. Taha alamma shina dea kaunne zhagawa. Loka jima kwe miyumyo yare atat nyanya miyumyo gata te cholu de. Dhabi melu kukukuk bhegen aung lukta tivu shoye. Kukukuk ma jangen aung lukta tivu shoye. Kukukuk ma chau seya gen aung lukta tivu shoye. Tachab lu bhyanya riku blau jive tathan zega mu. Tugu bhyanya shiru bhyolu ya ma maho. How da maula? Bhari blu bhatta kukukuk ma bhegen aung lukta tivu shoye. Duhaga. No atakku rohna niya yaukta dhudo auchi ga. Toro choye ni te tibhe mshiula. No? Tajam bheta pangtura vandu loka jima. Chika jaja nale thapu yaga Kukuku bhegen aung, yangen aung, chauseya gen aung Luddapu lore Eta ka paharong suro Akutu ammuri gu mabiyu jengu ve adhika nale jaya pa Akutu ammu gu piyu me suro jenta Kukuku bhegen aung luya yaute Ta bheta do nale nale me te maale no Akutu ammuri gu piyu tha jenti Kukuku yamgen aung luya yaute Akutu ammuri gu piyu tha jenti Kukuku chauseya mgen aung Lodhaya yaute Ti akutu dika tachi ma bhipshin lame Jyamshin lame Chauseya chin chauk lare Nidhari mishiru la Shire Tajam bheta pangtura hondo Sonoga lumai suraha Kukuku aniyam shisire Makamburi gu kyu yene Kudhi vene kuye Jyandhu chepiro Tandaya jire ma Lele jare Ho binyasi sura jaro Lum ho Kukuku bhimishiyam Jyamishiyam Chauseya mishiyam Nidhat thangda Pyota sutta Lutta kainda Tuita chanda De poku Chetware Sanjimpe adhivya mishihula Sieno Yuyuli ujendu nale doi om yuame shoye Pienyashi shura kukuku dukhamaya om chanda om loutate Lumai shura kukuku chanda om dukhamaya om maloutate Dhaave adhikara dhaave Hula Ado kukuku dukhamaya om blu lomaro Kukuku chanda om blu lomaro Ta aloma chingajarare ujendu pione de lute maro no Kukuku dukhamaya onga blulumaro suri no Nichu gyuwa no akutu ne aung akutu mabshi aung chudaya ma Akutu suraka dukhaku bapshisi maali Kukuku chana aung blulumaro suri no blulumshi maro Kudu miyo dung shi aung loya me Kudu miyo dung shi ma chana dukha miyo dung suraya ma Chana sura ajudeya kudu sura ajongdeya sura laudo petadu titha vita No, Sinyan Sura Ajudaya, Agudu Sura Ajangdaya Sura Lauta Pitadu Tita Vita. No, Agudu Dihu Do Ajangdaya Jang, Sinyan Jin Dihu Do Ajudaya Yalare. Udu Dihu Do Ajangdaya Jang, Chana Jin Dihu Do Ajudaya Yalare.
Dajang, go, chama on Lotte Po, go, machine on Lotte Po, Sura, Chigan Jaja Piome Shoye, Kudo Kamuri, Nyamia, Chenangbo, Abuduri, Machi on Josan Nangbo, Da Lora Wabe. And the low nine daily, da, and your mien shia yaute, yam jinya, shia yaute, a jinya shi. Hola, and the low nine daily, da, and your mien nea le yaute, yam jinya, mea le yaute. Taja beta bantra rondo, jinya shine, lumai chora, a dika kujame soye, eric chepa. Gugu go below seye, o seye on, o luta le, gugu chana on below, lumatabule, da, lumai doye, malakana. No, go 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 singing on below low tarle, go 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 chanda to kind of pizza on below low tarle, so I will keep you, Tabina, she de yaulu, Tinaine, Malakana, Lugam, Sonamula, Sonaine, Tarada, we know Lumaine, Pina, Sima, or Gigi, Gobia, Chana, Jello, Sujamazo. No, eh, I don't know the master, Biro, Yojana, Peter Bondra, Rondo, Lumaine, Pina, she, Sorene, Ama, Dipala, Bandita, Sore. စကလုံးလေးနှလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဓမ္မဗဟုသုတကျွဲဝသွားစီဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ဘုရင်တို့ဗဟုတတုကသုတ္တံဆိုတာကိုပြောပြမယ်။နောက်အခြေခံကြတာကတော့သောသောကပြောပြချက်တွေပါပဲ။ဟုတ်လား။အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကလူမိုက်ဆိုတာရဲ့ပညာရှိဆိုတာရဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောတာလေ။ရဟန်းတို့တဲ့လောကကြီးမှာဘေးလိုအန္တရာယ်လိုကြောက်စရာလိုဆိုတာတွေဟာ လောကကြီးမှာကြောက်စရာတွေအန္တရာယ်တွေဘေးတွေဒုက္ခတွေဆင်းရဲတွေဆိုတာလူမိုက်တို့ကြောင့်ဖြစ်တာပညာရှိတို့ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်ယူထုံးတာမရှိဘူးတဲ့ဥမာအားဖြင့်နောက်ကျူယူလေးနဲ့မိုးပြီးတော့ကျူယူနဲ့ကာထားတဲ့အလွန်တရာသေးနှုတ်တဲ့ဒီအင်္ဂလီတွေကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဆွဲလောင်လိုက်တဲ့မီးဟာကြီးကျယ်ခန္ဓာနဲ့တိုက်တာကြီးတွေပြတ်သက်ကြီးတွေနဲ့စောက်ထားတဲ့ဆုလက်မိုးကြွန်တွေတက်ပ
ပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အစဉ္ဉဏ်ဉာဏ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်ကြတာပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အစဉ္ဉဏ်ဉာဏ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်လာနေဆိုတာမရှိပါဘူးတဲ့မြတ်စွာဘုရားကဒါကြောင့်ယဟန်တို့တဲ့လောကကြီးမှာပညာဉာဏ်နဲ့ပြည့်စုံအောင်အစဉ္ဉဏ်ဉာဏ်နဲ့ပြည့်စုံအောင်သင်တို့ကြိုးစားအထောက်ရမယ်လို့မြတ်စွာ
ပညာရှိတယောက်ဖြစ်ဖို့အရှင်ဉာဏ်နဲ့ပြည့်စုံတဲ့လူတယောက်ဖြစ်ဖို့ဘယ်လိုအကြည့်အသွေးတွေရှိဖို့လိုအပ်မလဲဆိုလိုတာကပညာရှိတယောက်ဖြစ်ဖို့အတွက်ဘယ်လိုအကြောင်းအင်္ဂါရပ်တွေရှိထားရမှာလဲပညာရှိလို့ပြောနိုင်ဖို့အတွက်သူ့မှာဘယ်လိုအရေးချင်းတွေရှိရမှာလဲအဲ့ဒါလို့မေးတဲ့အခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားကအနန္တရေဟောဒီလောကကြီးမှာပညာရှိတယောက်ဖြစ်ဖို့အတွက် ญาฐานะ4မျိုးမှာလိမ္မာကျွမ်းကျင်မှုရှိရမယ်။နပညာရှိဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ญาฐานะ4မျိုးမှာလိမ္မာကျွမ်းကျင်မှုရှိရမယ်။အဲ့ဒီလိမ္မာကျွမ်းကျင်ရမယ့်ญาฐานะ4မျိုးကဘာတော့ဆိုတော့ဓာတုကုသလောစဟောတိအာယတနာကုသလောစဟောတိပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒကုသလောစဟောတိဌာနာဌာနကုသလောစဟောတိနော်ဘယ်နှမျိုးတော့4မျိုးဓာတုကုသလောစဟောတိဆိုတာက ဓာတ်တင်တဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လိမ္မာကျွမ်းကျင်မှုရှိရမယ်။ဒီနေရာမှာဓာတ်ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးဦးဇင်းပြောလိုက်တယ်နော်။ဓာတ်အုပ်ချိုင်ရေချာဓာတ်ဝင်းကိုတတ်ပြီးတော့ရေးတဲ့ဓာတ်ဓာတ်ဆိုတဲ့ပါဠိစကားကိုဗမာမှုပြုတ်ထားတာ။နော်ဓာတ်ခဲတို့ဓာတ်ပြားတို့ဟုတ်လားဓာတ်ဆက်တို့ဗမာတွေသုံးရတာမရှိဘူးလား။ရှင်းနော်။ဓာတ်မီတို့ဓာတ်ကျိုးတို့နော်။ဒီထဲမှာဆုံးအပ်တဲ့တ
ောင်းတတိဆိုဘုရားကြီးရေးထားတာရှိတယ်။ဘာရေးထားလို့ဆိုတော့တတဝါအလိုပုဂ္ဂိုလ်အကြိုက်မလိုက်မစားမငဲ့ညာပဲကြောင်းအားလျော်စွာသူ့ချင်းရာနဲ့သူ့တဘာဝသူ့ကိစ္စကိုဆောင်ရွက်မှုအကြောင်းပြု၍ဓဟုတင်ညာအစဉ်လာ၏တဲ့။ဓဆိုတာဘာပြောတာလဲဆိုတော့တတဝါရဲ့အလိုပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အလိုကိုလိုက်တာမဟုတ်ဘူးသူ့တဘောမှာတဘောရဲ့အလိုကိုလိုက်တာမဟုတ်ဘူးသူဖြစ်เสียရှိတဲ့အတိုင်းဖြစ်သွားတဲ့တဘောသူ့တဘောသူ့ဆောင်နေတာသူကြမှာဆိုပထဝီဆိုရင်လည်းခက်မာတဲ့တဘောရှိမယ်တပဇူကမှသူ့ကိုခက်မာစီရင်လို့သူခက်မာတာမဟုတ်သူ့ရဲ့ပင်ကိုတဘောကိုကခက်မာနေတာတည်သောဆိုရင်ပူတဲ့တဘောအေးတဲ့တဘောရှိမယ်ဘသူ့ရဲ့အလိုကိုလိုက်ပြီးတော့မှပူးနေတာအေးနေတာမဟုတ်ဘူးသူ့ရဲ့ပင်ကိုတဘာဝ
အဲ့ဒါလိုပဲအခုတို့တက်ဆိုရင်လည်းပဲဆင်းရဲတဲ့အကျိုးကိုပေးမယ်ဘသူသဘောကိုမှလိုက်ပြီးတော့ဆင်းရဲတဲ့အကျိုးကိုပေးနေတာမဟုတ်သူ့သဘောကိုမှလိုက်ပြီးတော့ချမ်းသာအကျိုးကိုပေးနေတာမဟုတ်အဲ့လိုကိုယ်သဘောကိုဆောင်ပြီးတော့ဖြစ်เสียရှိတဲ့အတိုင်းဖြစ်နေတဲ့သဘောကိုဓာတ်လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကပညာရှိတယောက်ဖြစ်ခြင်းလဲဆိုရင်နံပါတ်1ဓာတုကုသလောစာဟောတိ
lumeri aduh biasa ni, mesti ni malah lu ujang mahogen nunga nenek lu senar dah le. Aduh jor lumeri ni aduh bohgi ya, timnya daily malah lu ami mahu le, dekah ujang cakap jor dua mingguan le. Nada cuci lumeri jaro, nada dinya timnya ni lah niu line dah gua mat bohjar le senyu si ni lah le si dia gua, hula. Aduh lumeri mesti mesti ujang aduh jor dia si dia gua rosongan le, oh jor mahu le, aduh gua. Oh, lini deh dia aku seorang dari soye, kau yang nyampinya dekam, oh, cini kau ni lu nale biru, oh, lini deh dia aku seorang dari lori, no, ujinu di ni ama sembilu, aku biar jene, nyampinya sura mirau ne dure lu sura, nyampinya sura, mir sura tu boh, langsan cie mir cira we, langsan dia mir dia we. No, ada juga nyampe nyasa orang kekeren nenere ajaran itu jangan si mesin nama soal nyahaji jipilan. No, dete ini dua kure bahama sih biro senada yang masih dia melihat dete jauh yari nepat biro nyampe nyasa apa mesuhi titi berapa. Tadi yang kita kau tu orang tu kuye nyampe nyasa itu cima awmi orang nyau dene ama lihat dete jauh yari itu nale awm juzare abain le luarai. Tadi aku jenuh aku biro dia sekarang itu mabian sih jenuh. Salam le, mabahu, wudu jauh le, mabahu. Tapi awak dia tu ye, tapi boleh kenari ni pada biru. Biar suami yang hodar aku biar mampok, no? Ini. Tapi ujian aku bahagia ni tu. Datu kudalosa, datin ni pada biru. Lima juan jemu siap ni, nampak dia. Nau nampak ni lima juan jemu baru barang suruh. Aja tu nak kudalosa hodi. Aja tu nak ni pada biru. Lima juan jemu siap ni, no? Nah, nampak tu nggak balas juga. Perisa tamu pada kudrosa hodi ya. Perisa tamu pun nampak tu biru lewe lima jua jemusia me. Perisa tamu pun sudah nggak. Jauh jauh tu apa? Perisa swepju biru, jauhju biru tamu pada pilih lara tu. Dah jauh dah pilih lara. Dah ha dah jauh pilih dah. Dah macam ni, dah macam ni, dah macam ni, dah macam ni. Elok juga jauh jauh tu. Elah bu perisa tamu pada. Ada aku lima juan jemu siap ni. Nampak ni lima juan jemu baru sorang. Tanah tanah kudrosa hodi. Jauh hodi, mahodi. Jauh tanah hodi, mahodi. Orang ni lima juan jemu siap ni. Sulur aga. Dah apa sih naik ni tak boleh sih dah lah. Dua mahu, apa sih naik ni tak boleh sih dah lah. Sih naik dah ni, apa sih naik dah aku lima juan jemu siap ni. Tuah allah yang je le. Biar di lehu ya jangan aku. Tiga ini semua biarlah semua. Siapa nak korang ni yang besar cekuk jangan biu biru, kan? Ada lom yang suap juga. Anak nari, jenjar si dia yang pergi cina suruh cie. Tadu kudrosa hodi, tadi ni pada biru lima juan cie ame. Aja dina kudrosa hodi, aja dina hari ni pada biru lima juan cie ame. Perisa temu para kudrosa hodi, perisa temu pada pada biru lima juan cie muzi ame. Tanah tanah kudrosa hodi. Jauh tanah hodi mahodi, jauh hodi mahodi itu naik lima juan jemu siap ni. Dah suruh siapa tuh apa yang si dia urus saya mele. Aduh, ni semua biarlah korai kajaroh siapa nak mele. Ni semua biarlah. Dati gua lima juan jemu mesora. Belau ti lima juan jemu malle ti thaya malle nale thaya malu. Oh, tersentuh lagi no. Aduh, ni semua biarlah. Anak nare. Dati gua lima juan jemu mesora ni ama. Dat sesiapannya pada biru, ti thaya me, nane thaya me, lima thaya me, juanjin thaya me. No, dapatnya baru rumya. Sesiapa? Adi dat sesiapa, u rumya swabiaga. No, cawso, dzong dzong gu, tomyo bo. No, dzong dzong gu, tomyo, cawso soro, sesiemyo bo. Pertama dzong apa dong soro? Seku dat, ruba dat, seku wenyana dat. Seku dat soraga, di seku petara, nyesi u biora. No, mienden tetapi, no juba yanggu, oh doa ayam pungpo naine, juba yanggu ti naine tetapi, hula, ni, tapi lo rubah dah sudah, lo asimyo so, no juba yang, hula,
Now, you know, Eddie, yes, see, ne, say, ne, do it, a karma, die, sign, mushila, a karma. Saku, yes, or a miena, who did it, or a tabo, mien, be safe for. No? But, you know, the mien, yen, but the bureau, tabo, and muro, the mu, Saku does, or a, yes, see, ye, Ruba does, or a, say, ye, no? Because Saku, when yan, that does, or a, mien, be say, ye. No? ဟုတ်ပြီနော်အေးနောက်ဦးဇင်းတို့ဒုတိယကဘာလို့ဆိုတော့ပေတရုကဒီလောက်ပြောလိုက်ရင်80ပြီတော့ဂျိမိမယ်ထင်ပါတယ်နော်တောတာတရရေတောတာတရရေတောတာဝိညာဏတရရေတောတာတဆိုတာကနာနော်တောတာတဆိုတာကအတံမျိုးစုံတောတာဝိညာဏတဆိုတာကဈာတိစိတ်ဟုတ်လားအေးအဲ့လိုပဲနာခေါင်းရဲ့အနံ့ရဲ့နန္တိစိတ်ရဲ့လျှာရဲ့အရသာရဲ့စာတိစိတ်ရဲ့ กายปตาระဆိုတဲ့ဒီကိုအကြည့်ရုပ်ရဲ့တွေ့အတွေ့အထိမျိုးစုံဆိုတဲ့ဖုဒ္ဓဘာယုံရဲ့ပြီးတော့ပါတော့အဲ့ဒါကိုတိတယ်ဆိုတဲ့เนาะတွေ့တိစိတ်ရဲ့ဟုတ်လားกายဝိညာဏတတ်ပေါ့เนาะနောက်ပြီးတော့ပါတော့မနောတတ်မနောဝိညာဏတတ်ဓမ္မတတ်ပေါ့เนาะစိတ်ရဲ့ဓမ္မယုံရဲ့เนาะတွေ့တိစိတ်ရဲ့လို့ဆိုကြပါစို့အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့6စုံတမျိုးတမျိုးကိုတစ်စုံတစ်စုံကိုသုံးမျိုးဆိုတော့
lebe di tadi ni pada biru, aduin abian, nota puan lah ada tu. Sejak baju aduin suraga, mesti nanda leha kosik cawmiu. Nada aku ujian tu, boleh cero biaji garo, no akan jalu tuh atau nona, no? Kau tu abian kan biru, asyik ada anak jaga aduin di demai yang sura, ayong cawmiu si, hari ayong cawmiu gua jaro, adai jalu jauh. Hari akan dan adai dan tuh dia kahwa. Sejak baju mesti ini asyik tuh dia ada kahwa. Mianti zee sura biarlah. Eri wujudnya ada, segu wujudnya ada, tota wujudnya ada, kana wujudnya ada, zinwa wujudnya ada, kaya wujudnya ada, mana wujudnya ada kujaro, apa yang jalo soi atau tidak? Akan ada cium yoye, ada ada cium yoye, apa yang ada cium yoye? Cakup tony sura dulewe sesiapa, dulu apa? Nasib tu kami sura biarlah season ni kalau tuwa terbaiki tuan aku, mesti ye, zee, mianti zee, naye, naye, jati zee, sahih depan. Eri tersesat muda datuk, lima jam jam usia, tapi ni nane usia. Mesti surah belu dua usia, sen surah belu dua usia, nanti ni surah belu dua usia, sahaja tipsnya. Tapi ujaru adik adik je biogu cimnya, no? Tapi ujaru je biang biang, kuyen ni nene masih sen nene tiga nesue, kuku lain sebilo lila bulu membo. Ado ananare datuk lima jam jam ya mesurah. Eri tersesat bangku. Tiada nale ya me, cuci ya me, lima ya me. Tadah ni pada biru daga, cikak jangan semua me. Alunya suap ya ga boleh kajero, siapa naga sebiru me. Ya suap ya re. Tadah ni pada biru lima cuci ya me sura ni ama. Nauta tadah ni pada biru, hujan lu ya ban di dalam, jauh lu ya ban di dalam re. Daga ni suap ya ye. Tapi yudanya ya suap tadi gu yungji lu siapa naga me apa. Ya suap ya suraga di dalam ayam, alun di ayam, cuci lima ram murau. Hola, dan ni pada biru demi unale, atau nanti demi ujulu, jadi dalam lu meira. Alu meira kajaram ya suap ya ga, anana jadi deh. Dan ni pada biru nanti ujulu, jadi deh. Eda ga baru suro, betuija, awoda, tizoda, wajoda, agada, wiyanada, cangyo. Betul ya, apa tiada wajah sura mahuji lewa tapi terus tiada. Tapi betul ya, apa dah tiada wajah dah. Biro agama dah dek. Agama dah sura garo. Aja apa ko? Kalau cah dah dek tu. Sejak betul tu sura di mielu ne ma agama si me, nakam bau si me, besar bau si me, na bau si me. Aduh, betul tu ne ma lewe ku dah tak kuat ku jama. Aja aja sura agama tu boleh siula, siade. Kena baru nume agama dah. Takar ujianu yudah ngami ubo. Biro ujianu nanda di dekah adika jaga ubah jolai dek. Wenyana dah sudah lah. Sodo kat jowe dek. Seku wenyana doa wenyana karena wenyana zima wenyana kaya wenyana mana wenyana. Ado pita bantu doa doa. Di dek caw panen pada biro lewe lima juan cina be. Ada jitu ujian dari sobaya jiye dek. Kebetulan jian toto nyam nyama. Di yudah nanda di nempat biru nale awang sienni ni mas rojiga di dah cawang bu mudi kain biru jorari jirari doromyaan lo
Now, between our Dizo, Wayo, Agata, Wayana, Subito, Devonuro, Chamu. Other than Yaswa Piaga, that's all about Lima Janjia made, Luholi do, Chiananaga, Tamere. Yaswa Pia, they tend them for the Bido, not to hope your Lumia Yava de la. Javide, Tabahuda, in order to guide my mea. Damune for the Bido, Ajami, Miabu, along Yiji, a lieutenant. Hola. Other Yadide, Lubioro. Oh, yes, Wabiaga Basa Horosa, Ananare, Daddy Nepot the Biro. Now tell Pinyan Lu, Holu, Piolu Yadide, Era Barosuro. Dukada, Dukada, Domanada, Domanada, Ubekada, Awaza, Dadu, Chong Yu Holu Yadide. Oh. Duka Suraga, Kuye Chana Jen. Duka Suraga, Kuye Sinye Jen. Domanada Suraga, Sinye Chana Jen. Domanada Suraga, Sinye Sinye Jen. No. Kuchana Kusinega, Duka Duka, Sichana Sisinega, Domanata, Domanata, Ubeka to Rajano Duga, Duka Lemaho, Duka Lemaho, No Chana Dalimitensha, Sinha Dalimitensha, Aduka, Maduka, Chana Dalemho, Sinha Dalemho, and let Lilu shoot at the ball. No Arago, Ubeka, da, the Widden Avanshaya, Dangam, you feel like it. Dukada Dukada, Domanada, Domanada, Ubekada, Pidovado, Awaiza, Dada, Awaiza, Dazuraga, Amandiango, Dimian, Nadi, the Bo, Meshide, Mohan, Diago, Jora, Ganga, Jugo Matida, Damatava, Wadiwo Matida, Ajong, Juli, Womatida, Lakana, Yetoma, Womatida, Tisa, Diva, Womatida, Sashi Dipsen, Matida, and Yaji Shio. Hola, Eddie Mati Muria, Badolo Meye, Awaiza, Dada. The Joe always had a non GJ, Bokona Luyan Gona Jim, Bokona Luyan Gona Jim, Sura Lila Town, Truma, Timian Nala, and Nyan Pina, Alemu, Mayao, Alon de Ama, Mounty, Lusuyamazu. No? I don't know if you mean about the Rondo, Wizan, but the Pido, Wizan, or JTM, and they are alone she running, no? Tagaro, Dini, the Arab Matazi, Alon Yarin, Ludo Quiri, Yankara, she did to Jango, Tijin, and Nalajin, and Tapuan Pido, Lila Lumiaula, Yare. ဒါကြောင့်တခုတခုကိုဦးဇင်းတို့အရင်ကြီးအခြေချက်ပြီးတော့ပြောနေလို့ချင်းမှာမဟုတ်ဘူးနော်အေးအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒုတိယအန္တတိယမြောက်တန်းတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောလိုက်တော့ဒုက္ခတ္တဒုက္ခတ္တသောမနတ္တတ္တသောမနတ္တတ္တဥပေက္ခတ္တအဝိဇ္ဇာတ္တ၆မြောက်ဒီတော့ရှင်းရတဲ့အခါမြတ်စွာဘုရားတဲ့နောက်ထပ်တ္တတိနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောကြားလို့ရပါသေးသလားဒီတော့မြတ်စွာဘုရားကကြားသေးတယ်အဲ့ဒါ
Sanjimpet tong duwe Dachau miu Holu piolu yadi di di No? Kamada suraga No? Di kamaru ayun ini Pata biro Pshibolare Datwawa miu Hula Nikamada suraga Tungne sanjimpet No? Di loga ga Tumyao putu wa Juzare Niyitan miu Dini ya biya kudu Kamu Mandam ya ku Nikamada tegu Telu nyamare No? Kamane Nikama Pada bangsa orang itu ini ama witte sudah segala ini netwe biro manabu melutih mana? Kama witte, nikma witte, hula? Kama witte sudah, kama guna pada biro dua de dua, nikma witte sudah kan? Lumiang mune pada biro, tuamiang mune pada biro dua de dua. Terus nak kuapa lo? Lawa sanjeng, no kama daga ba usin itu lawa usin ini, no? Nikma daga ba usin itu ah lawa usin ini, hoda hula. Nah, ujian itu senjata kebaru. Nau demi orang biabara dah, abiabara dah. Biabara sudah, tu mian usin ye di sana. Abiabara sudah kan, tu mian u masih ye di sini bu meda tapi biabara kan dia u kau yang doa, abiabara kan dia u kau yang meda. Demi biu mesu yang doa dan meda dan lu kau yang ni jangan ni. Tu tu mian suami kan dima belu hodaro. Biabara dah, abiabara dah. Tini apa je, jabara wide, abjabara wide lo. Sanjeng ber, kau susu dua biru, tungtara di berjabu la, jabu de. Oh, nak tadi ada dua kata de lo. Wihina de, awihina de. Wihina sudah la, doa di lo aji biru akatari ne. Nyenze me sure dua miu, nyenze me sure sejam miu. No tanah jenah mu mesir, nyenze jenah ni sejam. No, awihina sudah jalo. Keruna dia piatan le, tenaga na dada terbomiu. Sanjeng mana ura? Sanjeng ni le. Eri wihin dada, awihin dada. Lebih beda kontrol orang tu nale thayam le, dada bawa diari po. Ada ujian tu,
Ligumyam Yeswa Bhaya Holaite Dhanne Padde Haparero Kamada, Nikamada, Javanada, Abjavarada, Wihinada, Awihinada Dhanne Padde Biro Sashim Yudaka Chom Yudonga Shidwari no? Adilu Holaite Kajero Siyananara Yeswa Bhaya Dhanne Padde Biro Nauta Holu Yamadidala Mirave Miro Yeswa Bhaya Gajadide Subiro Bahoru Soro Ananare Logajima Kamata, Rupata, Arupata, Tatumyo, Holo Yadide. Sagara Tatigo, the Chief Yambido, the New Yambido, a Jin Chupido, Horaidao. Kamata, Rupata, Arupata. Kama Rupa, Arupa, who Bawatunda, Bundung Yan Night, Saji, the Champiasu Kuribari, Yabudemola. Not Kamata, Surava. Tikama, who my she did, the both of Bawaria, Kamata. Rupata, Surava. Ruba Zan, Jalu, Ruba Jama Boahu, Jaduavi, Sure Kamuma, Chibola, the Bot Bavaria, Ruba Dep. Aruba Desuragaro, Aruba Bumba, Pontanama, Chiboli, the Bot Bavariu, Aruba Jalu Card. Hola, don't let the Bunet Kweji and the Bubi or Nali Nebo. Not a baby, Nebo, and Nubo, and Nebo, and Taria Barungama Tadibo. Not Ruba Zambu Machiranga, Ruba, not Aruba Zanjam Chile, Aruba Machiranga, Aruba. Kama Rupa Arupa Tatumyo. No? Did that they have to the world to only Rapu go to the way at the Pama like that? Maho, that would not able to reno? Eh? Arima not had done them but the Piro Holu Yadi the last room, yes, or Vera, done them but the Piro, not so Holu Yadi, Eda Palace Ro, then Kadata, I think that. Oh, Peter don't know need as a lonely river, Behola. Think of that, I think of that, daddy. Think of that, Surava. You be at it, the ball. Look be at it, the ball. He saw you at it, the ball. I think of that day out. You didn't that day out. I think of that day, Bobby. Now you know the mark. The body area, think of that day. I think of that, Surava. You be in the amulet. He saw the amulet. Bingo, a sheep. Hold on, pardon, so yeah, neighbor. No neighbor, I think of that, daddy. I would not let go at all. Many of Punya Yama, Shishin Lene, Tina, Nalin, and Nita Shiman, no? At the beta of the Rondo, then the Pata Peter, now Song Jolai Dama, think at that, I think at that, at the Dina Mausino beta of the Rondo, Pinya Shiti of Chipo at Lima, Junjin Yame Yali Murega, Patama, Dadu Kudalosa, Hoti, then the Pata Peter, Lima Junjin Yame. That is session you go like there. That show you don't want you like there. Nem you don't mute the car you like there. Nem you the car you like there. That then put the beetle. Any look will be the best of Yaga. I did another put the beetle. Lima Junji and Missuraga, Babu Bura, Surore. I did another up and a bashi to Javuro. Send a bar. Chapa Namushia. Oh, no. Is a tika, Jerana, Bahira, Jerana. Is a tika yadana suraga, a twin map chinide, ayadana, chaumyo. Bahira yadana suraga, a bien map chinide, ayadana, chaumyo. A twin map chinide, ayadana, chaumyo, barosuro, miesi nana, lea go sick. A bien map chinide, ayadana, chaumyo, baro. A saint at the ana ajada, a duiti, a jansi, a dui, lusuame, tamayo. Not a mayo, not on the page, jiba, daga, ujanga, not nana, they will go like dama. Hola, eh. Di Ayanari never the Piro Nale Busuraga. So long a daddy never do a Jung and Bobby Dama to get another. Dodo, Yeswa Piara. Di Ayanana sent a band and put the Piro. Lundi Yama Yeswa Pia Ajit Mohore. Tajan Uyano, Tanyo Majane Ma, Tala Yerana Waka Subiro, Tanyo the Chanta Ayanana put the Piro, hold out a Hobio Jetty will suit Hana Shi. Tala Yerana Waka, Tala Yerana Sura, Sa Ayanana. No, I did not chow bar. Hola. So I am not chow bar of Yola, Mamma, Hola. To the Agonu, ya on Yomeshu, no, I did not, Shana Bashi. Hola. The D. I did not in the Punta Pido, the way to Garamar, Unity, Lima Tayame, Twenty Tayame, through up to the bottom of our sea, there's Rahu, D. Tayame, me and Tayame. Dine about you know, I did not in the Punta Pido, Hobio Tare, Titanari, and Yangi Shire. So Yamazu. The Adrena Ayadana Chow Baha, the Moody Ajimian at Dureno, Yaswabia Hora Shida. No, we didn't know what had led to Nabu or Nabu Walime, the Moody Ayago, Kuki, Du, Shobiro, eh? Hola, eh? Arabarons or Blue Dura Ronsuro,
dimyesi sura tabodaya ha no tu ga yuba yong sura ahong ga tu ko wen saung lite da ne hlain tabo ri amyo myo tan pi lo we ri amyo myo tha pi lo tattawa ko swae hnit nai ne aswan tatti shi de da jaw myesi ha tamu ri ya yin ne tu de no hlain amyo myo we amyo myo ne swae hnit nai ne tabo shi de da so ja ma so asin ko myin lite de หาใจเดะส่วนเนาะถ้าก็เว้ถ่าตัวเราหาไม่ใจผู้ส่วนเนาะถ้าก็ไล่ถ่าตัวเราไปแต่โดคันซ้าแต่ไม่รู้อุเซนเทนเนาะถ้าใจเดะส่วนเนาะบาผิดตัวเลยเว้ถ่าตัวเลยเล่พี่แล้วตัวก็เนี่ยตกมายิติยิติผิดเลยล่ะถูกป่ะไม่ใจผู้ส่วนเนาะบาแล้วไล่ถ่าตัวเลยคัดถ่าเนี่ยทุบเพ็ดไปมั้ยไต่ไข่ไปมั้ยส่วนเนี่ยตะโกမျိုးเป็นมาผิดน่ะดีเมียนลงเนมาผิดเลยล่ะ ละไก่จ้าบีဆိုတော့ကိုစိတ်တည်ဆိုရင်ဝဲထားသွားတယ်မကြိုက်ဘူးဆိုရင်တော့လှိုင်းထန်သွားတယ်ဒါကြောင့်ဒီမျက်စိနာနာတရားကိုစိတ်တည်သမုဒ္ဒရာကြီးတွေနဲ့တူတယ်အတော့ကြောင့်ဆရာကောင်းလဲဆိုတဲ့အသေးပဲပေါ့ဒါယဟန္တာဖြစ်မှာဒီသမုဒ္ဒရာတွေကိုကူးမြောင်းနိုင်တဲ့အနေထားမှာရှိတာအဲ့ဒါလိုပဲမျက်စိနာနာတရားကိုစိတ်ဟာသမုဒ္ဒရာနဲ့တူတယ်လို့ယူပါယုံတတ်တာယုံကနယုံတတ်တာယုံဖွင့်ထားပ
pain in the tabo. No? Other do you pay the bond to the auto? I ran out of the video of Yaji, John Jemu, Shiam, Lima, who Shiam. Dinia Maujano, I ran out of your right door. Oh, alone Josia, on the total to Kushi, eh? No? Yes, in Nana, Lea Kushi, Sure, T. Tala Yerana. อายนะ6မျိုးကိုတရဝ6កောင်နဲ့ဥမာပြီးပြီးတော့ဟောထားတဲ့တုတ်တန်နာဘူးတယ်မဟုတ်လားเนาะမြတ်စွာဘုရားကကျက်စားရမတူတဲ့တရဝ6កောင်ဘူးတဲ့ကျိုး6ချောင်းနဲ့တကောင်ကိုကျိုးတစ်ချောင်းတည်ချီပြီးတော့နောက်ထပ်ကျန်တဲ့ကျိုးအရင်တွေကိုတထုံးနဲ့ထုံးထားလိုက်မယ်အဲ့ဒါလို့ဆိုရင်တရဝ6កောင်ကကျက်စားရနေရာမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုကျက်စားတဲ့နေရာကိုကိုယုံညံ့မယ်ပေါ့ဟုတ်လားယုံလို့ရှိရင်ကျို
mi jiao ye, nghe ye, in gui ye, do gui ye, miao ye. No? Mui ye, mi jiao ye, nghe ye, in gui ye, do gui ye, miao ye. Eddie the one chow bambu, jo chow chow net chibido, jo yin e wo, the tone net tone like do, mui ga le ve, tongbu, women, should the dwale yo me. Hola, mi jiao ma le ye wo, same me, should be do yo me. ແລະກ້ອງເງິນກໍປ່ຽນແມ່ສຸດແລະຍົ້ມແມ່ຕິງຄວຍກໍແລະມີບູຈອງກໍຕ້ວມແມ່ສຸດແລະຕົວແລະຍົ້ມແມ່ໂຕຄວຍກໍແລະເປັນຕິນແຍງກົງກໍຕ້ວມແມ່ໂຕວ່າອະລ້ອງກໍນີ້ວ່າໄດ້ຊິແດນຍາກໍເຕັດຕາອູ້ဟုတ်ລະມຍောက်ກໍແລະເປັນໂຕອົກກໍວິນແມ່ສຸດປີ້ໂຕວ່າແລະຍົ້ມແມ່ຍົ້ມເນາະອ້າຈင်းກໍຫນີມຍນີ້ແດ່ຂັ້ນຈາກໂຕຈູໂລຫນີກໍແຕ່ນີ້ແດ່ຕະກ້ອ
ဟိုမြောက်ကအားကောင်းရင်အားကောင်းလို့နောက်တစ်ခါမှမွေကအားကောင်းရင်လည်းအားကောင်းသွားမယ်ဘယ်ကောင်ကအားကောင်းမယ်လို့တည့်ရတိပြောလို့မြင်ရဘူးအားကောင်းရင်လည်းအကောင်ကကောင်းရင်လည်းချိန်မှာကောင်းမယ်ကောင်းလာပြီဆိုရင်ကျန်တဲ့ငါးကောင်ကသူ့နောက်ကိုလိုက်ရမယ်ဒါကမြတ်စွာဘုရားပေးတဲ့ဥပမာပါအဲ့ဒါလိုပဲတရားဓမ္မတို့ဦးဇင်းရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မှာဒီတဲ့တော်ချောက်ကောင်နဲ့တူတယ်အာရဏချောက်ပါအတွင်
ဆိုတာကိုယ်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 က
kucing tu kan lewe. Di dalam cawu kongu cuci cawu ni cipiro, tetung ni tung lah. Hula, tung dah ni kajaro. Jadi saya mendure dalam wari ni mendure di ayu cawu aku di nene di ayu na cawu ha. Adi di mayung mebola. Oh, mesi kan lewe cijen ni cijen ni sensi ni ya yung me. Naga le cajen ni sensi ni ya yung me. No, ani ni no jurung atu ini me. Hula. Ah, dekat deh jalan mesi ka akon tuan, jenak kau ngah kau ngah mesi naku layak eh. Ah, deh cemaroh TVC jeneraga tiga besun, jenari kau tak TVC jawab me po, taulah. Eh, aduh berapa itu jauhnya tu bawa mana, no? Eh, aduh, aja nana di nepat tapi lo, pada bawa tu orang tu ujung udah tu, tiga hari, ni aja mesti ulah, sih deh, taulah. Eh,
Adi widow mua tu dah ya biom esrojin. Dia tu ayat nak cawang, dia ku caw lomne tu de. Hula, ayat caw lomne tu de. Ayat nak apa ayat nak cawang aro. Jom apa demnya caw yang ne tu de. Supir demnya so dia hula siye de. Hula, demnya caw yang ka ingat caw lomgo. Mereka meeting show de show de. Adi widow juga biolan awa. Ada benda bau tu orang tu. Adalah new di tanah orang itu jadi pemain lila laisa biru di ajaran hari ini pada biru lima juan jambu si orang lumai soyan di buku halve pinya silu soyan ini dah di mana ajaran aku terlosa hadiru dah usangan ini jece biru jualai dapa hula adal lima juan jambu ayam new si tuaroh new si tuarbi dah tu aku terlosa hadi ajaran aku terlosa hadi dah di gua lima re ajaran hari ma lima re Nah, ujian tu, tadi yang dia lima juan jian yang dia agak baru solo. Periksa temu pada kudrosa hodi ini, no? Periksa temu pada kulebe lima juan jian bu siapa? Nah, periksa temu pada solo kan? Solo kan? Jam ini ujian tu juga babi. Hula, acau acau tu. Di ni yang mampir datang tu orang tu alun ye, lute malebe tubi dah pun ni melute malai. Awisa bisya dengkara dengkara bisya wignana asa cide di tanaro alunya lemola. Nah awisa bisya dengkara dengkara bisya wignana wignana bisya nama rupa bisya tala jerna bisya bato bata bisya widena widena bisya dana dana bisya ubarana ubarana bisya bawo bawo bisya zati. Sadi bisya seramrena toka pridewa toka domna tu bayata ubisanti iwa mita taki bela tato ke kanada temburiyo hodi taka periksat muba anuloma di tanau pada wadu ye piyu pisyen taba wadu lebe sunai nebo hula ada dini ama ujenu perikwiri kutuan biro chao lai na periksat muba nepata biro oh ujenu Jadi apa yang hendak dia, mata boleh lihat. Tangan baru sura, aku lu justru lagi dia, ujian agak ada dia, biar jadi bau tuan. Jadi apa yang dia kata, jangan dewaga, tu yang dah dia tidak naro dia, justru dia lu sura. Kalau justru aku, jadi apa yang dia, cara mulu, hari yang aku sih kau biar, cinta tempat ini jangan dilaru. Kalau masih dia kata, jadi apa yang hendak dia tidak naro dia, tu nuk dia mah, aku yang dah dia tu justru dia mah. Adam ya suami Allah, kita yakin deh solusi yang diperiksa tempatan yang pada biru hotel di tanah itu juga supir di wilayah bisnya tengkar aku ya suami Allah, yuk kain deh ya. Nampi dari dah lihat aku tu dah masih ini, hula. Eh aku kan, anak dari aku tinggal nale biru justru mesuhin, londeya acu cizu nyanyi nih po. Nampu kita tu wasu deh amini jawa doa nih po. Nolokaji ma, acau acau tu bawa dia di web sini dah, duka di web sini dah, surati, niem niem lewe susah, tuan ini apa? Takut nara ngah ujian ujulai dah, pida ujulai dah, periset muba, anu loma di tena, pedi loma di tena suram si gula, si dia. Oisaya tuwa adi tangwi dah kan diroro, tengkara diroro, oisa cobi soye, tengkara kilumbu cobi, tuan ini mangu sandet dalam apa? Hola. Soto rumah ujian tu beda bantu dengan ujulai tangan. Periset muka asongla anu lama tuaju tuazin lanyu. Hola tidak ingat tuan ni lah. Eta apa baru? No, awisa bisya tengkara. Mesti muzam culuk de. Lawa di mana lawu ni jara, lawu ni jara. Bahasa lawu ni jara rumah ni. Mesti lo lawu dar. Alangkah lawu dar mahal. Cawam lawu dar muka. Mesti lo lawu dar. Dan yang bahagu mesti lo. Bahagu mesti lo. Bahari gua lawu ni jara. Tisah lima bu, mati lu, kongga makongga ni bu, lu ni jalan. Kini apa ujian lu? Ani cobi lo, di bego nale orang tu bawa orang jua mesurujian. Bawa hasil ni de, kau ni dia mahu bawa hasil mian, oh hasil mian muzia orang, lu mian orang jua dah tenet dia lah pide. Bawa hasil kau ni dia mahu bulu, bawa ye duka tisah tu bego mati dia tu jang. Di bawah ni mabeh taksi de lele pia pia jang, ya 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 jang lu tigo miao miao lu jalan apa. Tajam ujian rumah jis roji garo, ni cukup biro jeda dalih sih deh. Amma matua amma ni yang awi zajam, chana lino jimyo goye tomyo muka piusiman. Oh, taka awi zajam sih ateng kana ya dewe wabe. No, amma matua amma ni yang awi zajam, chana lino jimyo goye
ကျူးဖြစ်ဖြစ်လုံနေတာတွေအကုန်လုံးဟာကောင်းလိမ့်မယ်ထင်လို့လုံနေကြတာအဲ့ဒီကောင်းလိမ့်မယ်ထင်လို့ဆိုတာသိပြန်တဲ့အဝိဇ္ဇာပဲဘာလို့လောကမှာအကောင်းဆိုတာမရှိဘူးအဲ့လောကကထွတ်မြောက်အောင်ကြိုးစားမှသာနေအကောင်းဆိုတာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်ဘိသာပေါင်းတို့တော်ကောင်းတို့သစ္စာ၄ပါးကိုမသိတဲ့အတွက်ကြောင့်တော့အမျိုးမျိုးသောကံတရားတွေကိုဒီကမှာတို့ဦးဇင်းတို့တွေကပြုလုပ်နေကြတယ်
Pito, Tengarabizia, Wayana, Mimudo, Bridri, Winyani, Pisiari, a Johnny who look like the Jong Pitoajani. Wayana Pisia, not Namaruba, not Nanayo, but the Karatu Chitoare, Namaruba Pisia, Palayana, Nayayo Yeti Tommy, Shomaro, T. Ayana Chopan, Yasinana, Dea Cosisurale, Pitoajare. No, that's not the same thing. But I am not sure about it. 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 อุเตเรเนี่ยไม่ยอมแพ้เนี่ยเนาะอุ้มเตเรเนี่ยโหยกตัวมาเลยสู้อ่ะนี่เนาะถ้าจะอวิชชาปิเสยติงคาราติงคาราปิเสยวิญญาณสรุปในปัตตะปิรปิตตะปองตระหวนโนกูอ่ะกูเวปี่ส่งอ๋อลีลาจาโกโหลเวดาดีเนี่ยมาเอาไปเปล่าไหนแม้บ่อะเราอุญญะโนลีลาจินเนี่ยสรุปสิเนี่ยโมกุสรพญาจีเมียฮ้อทาเรเตียริยาดิปริสัตตะบุพพะกูเวฮ้อทาละเวเนาะสาลีเนี่ยลีลาจินเนี่ยสรุปเนาะ ลิริสโรพญาจีเยรหมู่เดปริสัตตมุปปะดิปณีဆိုတာရှိတယ်အလွန်မှပြည့်စုံမှာလေကောင်းပါเนาะပြီးတော့မာစီဆိုတော့ဘုရားကြီးဟောတာကိုရေးထားတယ်နောက်ပရိစ္ဆေသုပ္ပတရားတော်ကြီးဆိုတာဆိုအလွန်မှကိုပြည့်စုံတယ်ကောင်းပါနဲ့ဗောဒါပေတဲ့ပေါင်းတော်တော်တို့လေ့လာရမယ်တရားဗောအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့လေဒီဆိုဘုရားကြီးရေးတယ်ပရိစ္ဆေသုပ္ပလင်္ကာရေးရှိတယ်အဲ့ဒီလင်္ကာကိုပဲပြန်ပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ဖွင့
Kola Duka Kanada, the Murio Horti, so that Bali they will keep it or Jira. Hola, no? A Jita Riverera. Divoani Mapsinida, so that Duka River, Pinera. The Java Mapsinida Maho. No? What then they are Siemens one night, two mamas up, Shitam Yanga, Tata Maho, Dama Toto, Nayo Nathan and Mian Len Lore. Jin always are two maps, Javis, Ramarana, Sunjani, Dama Abjan, Santa Bangu, Egan Luvin, Elian Nabe, Ten Lele, the Wendy Lee, Windway CE. She led them yet another Duka Budi, Nunya Makwat, a Sassalian, the Duka, Dama Yadi, Bawa Ego, Shetong D. Did the right level, no table, do on Jetta Nightmare, Jeppy and Yambido, Yusu Nightmare, no longer Nightmare Swingo, along Jo Miami. Kalibo Yambido, Yupia, no? What then they are Siemens one night, two mahas up, Shitam Yanga, Tata Maho, Dama, Toto, Nayo, Nathan, and Mian Len, or Pablo Shino. Did then they are Jima Pinida, they have Boko Tatuari, Maho Wood, Pari Pinamso, Yudan and Daddy Pinida. What then they are Siemens one night, two mahas up, Shitam Yanga, Tata Maho, Dama, Toto, Tata Maho, Tata Maho. No? Do what the Bama Chaja, Joa Mesuin. Dhamma Toto, Nanyo Nathan, a Mian Lendo, Nanayo Shire, a Mian Wu, Gigi Lenin, Chipjabala, Shishin Lenin, Mian Tayabe. What then they are, she means one night to Mavasa, Chitamyaga, Tatabaho, Dhamma Toto, Nanyo Nathan, a Mian Lendo, Jen always are to Mabja Yui, Saramarana, Songjadi, Dhamma Abjas and Abahu. Jen always are to Mabja Yui. Saramarana Asunjadi, Dama Abja, Sandabahu, Padagabadorado, President Boba and Sandabahu, Jopia. Not always are Sarime, always are Bizia, Tenkara, Tenkara Bizia, Winyana, Winyana Bizia, Namaruba, Namaruba Bizia, Palayana, Palayana Bizia, Pato, Pada Bizia, Widena, Widena Bizia, Dana, Dana Bizia, Ubarana, Ubarana Bizia, Bao, Bawa Bizia, Sati. Sadi Pisya, Saramarana Toka, Pritiwa, Doka, Domanatu Payata. Penamuro, Sandamu, Wizaye, Tinkaraya, Shira Pisino, Saramarana Toka, Pritiwa, Doka, Domanatu Payata, which are to what the Mure bombed of Jota.
ဒီတမတရားဆန္ဒပါးကိုဤကလူပင်ဤလင်းနှစ်ပဲအထင်လွဲလျက်ပေါ့ဒီတမတရားဆန္ဒပါးကိုပဲဒါကိုလူလို့ထင်တဲ့နှလို့ထင်တဲ့ဒိဋ္ဌိဆန္ဒထင်တဲ့အမျိုးမျိုးထင်ကြတယ်ပေါ့တကယ်တမ်းမှာဗာဒိဖြစ်နေအောင်ဆိုတော့ဝိဇာစပြီးတော့သရမရဏဆုံးတာတဲ့ဒီတရားဆန္ဒမျိုးတွေပဲဖြစ်နေကြတာ เนาะธรรมอัจฉสนะภาโกเอกาลูเป็นอีเลนะเปอะเถนล้วยเลยตะเวลีลีวิ่นล้วยสีอิชีเลตะเหมอนันตะกาทุกขะโหติญูญะมะกั่วอัสสะเสลินตะตะทุกขะธรรมยะติบวะอีโกผิดท้องติอ๋อถ้าจั่นเราตัวตะลุงเนี่ยฉุบไปแล้วเปล่าล่ะสรุปอีกอ่ะซอซอกาสนะမျိုးเปล่าไล่เลยเนาะธรรมอัจฉสนะภาโกเอกาลูเป็นอีเลนะเปอะเถนล้วยเลยตะเวลีลีวิ่นล้วยสีอิอ๋อ ชีลีตะเหมอนันตะกะบาดิเว้ဖြစ်လို့บาดิเว้ชีเลยอะไรเปียวเปียวอ๋อตะลุงเนี่ยชุบတော့มาเนาะชีลีตะเหมอนันตะกะทุกขะโหติญูญะมะกั่วอ๋อฉันตาဆိုလို့ญูมုံလေးလောက်တောင်ပပါဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ทุกขะโหติญูญะมะกั่วอัสสะเสลิญบาดิเว้ဆက်ဖြစ်ဖြစ်ဒုက္ခတွေပဲဆက်ဖြစ်ทุกขะโหติญูญะมะกั่วอัสสะเสลิญตะตะทุกขะเนาะ ဒုက္ခတွေကြီးတက်တက်ဘာမှရောထားတာမရှိဘူးတက်တက်ဒုက္ခဓမ္မယတိဘဝဤကိုဖြစ်ထုံးသည်တက်တက်ဒုက္ခဆိုတာကအေဝမေတ္တကေဝလတ္တဒုက္ခခန္ဓာတ္တဆိုတဲ့စကားလုံးကိုကြည့်ပြီးရေးထားကေဝလဆိုတာတက်တက်အခြားဘာမှမရောဘူးဘာတွေတုံးတက်တက်ကဒုက္ခခန္ဓာတ္တဒုက္ခခန္ဓာဒုက္ခဆိုတာကဆင်းရဲတာခန္ဓာဆိုတာကအဆုအပုတ်ဒုက္ခတွေကြီးစုပုံထားတာတက်တက်ပဲရှိတယ်လို့ပြောတာ ဒီလင်္ကာလေးကအလွန်တရာမှရထားတဲ့နေလို့ဉာဏ်ထင်တယ်နော်အေးဒါလေးကိုအတိပ္ပယ်လေးနဲ့နားလည်အောင်တလုံးချင်းစီပြီးတော့ရုပ်ဆုံးလဲဆိုအလွန်จิตတည်မင်္ဂလာရှိပြီးတော့နည်းနည်းတဲ့အတိညာဉ်ကိုရရှိနိုင်တယ်လို့ထင်ပါတယ်ဟုတ်လားအေးဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့ပြည့်တဲ့ပေါင်းသူတော်တို့တတိယမြောက်ပညာရှိတဲ့လူတယောက်ဖြစ်ဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့အရည်အသွေးဟာဘာလို့လို့မေးရင်ပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဒကု
bebo. Lima juan cian be cipun ceci dua. Tadu kudrosa dadi ma lima juan cian be. Ajarana kudrosa ajarana lima lima juan cian be. Aku baru perisa tembok para kudrosa perisa tembok bama lima juan cian be. Nausung lima juan cian be lima juan dia kabarung solo. Thana thana kudrosa hoti. Jatana hoti mahoti. Jauh hobi mahobi, pilihan bi, pilihan bi, ro nai lima jam jam usia. Tadi tu ada berapa lonceng orang tua bi. Ada buat jam jam suatu yang perlu hodong solo. Tuh lepas usia jam yang lepas jauh nai ma. Hula, iba hodarong solo. Anak nari, jauh hobi mahobi ro nai lima jam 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 solo. Bapa jauh darong solo. Hari loba jima. Toda peti menyanggu jatari, toda bangku kute yauti. Abis aliba go tu dua tari, tiga tari. No, datangnya tambraja itu segala itu. No, cerita itu dia macam ni. Datangnya tambraja, amianlah pisau. Amianlah pisau ni sura. Toda badi banyak punya gua ada buku gua di kaji web biro cora. No, adu toda bapa gua udah yau tiri. Belu jitu isi dong tu ma barip si nainu barip macam nainu sura gua cora ma. Hula, eh toda bapa gua udah yau tiri. Di tengkara dia di tiu dia nanti hari ya koma. Nisa mere lu peroma suayu dia jom siure. No toda bangku godiau di, tengkada diari, tengkara diari lu mere lu mama junya suayu dia jom tu ma mesiro. Putu zenu di dana tengkada diari lu mere lu tembe suye tenzia jom siure. Jom hodi mahodi sudah sam jawi no. Eh toda bandi tengkara diari jodia na diari lu mere lu tenzia jom peroma. Mesti, putu jenlu di dalam tengkara dia ni bu mierel lu temesuin tengah jangsi, no? Nau toda bangku bodoh dia uti, tengkara dia ni bu chana relu suena mat tengah jang peroma, mesti, dah jatana mahu bu jang mahu, putu jenlu di dalam tengkara dia ni bu kau ni chana relu temesuin tengah jang, si le, toda bangku bodoh dia uti tengkara dia ni bu. Dah ngawe tuwe lo, ada we lo, suayu dia ajang tu ma, mesiru. Putu jendih dah ni, di tengkar dia ni, yuk dia na dia ni bu. Ngawe tuwe, pokok tetua we lo, suayu dia ajang, sihir. Oh, anisa, doka, anada. No toda bang pokok di dia ni, anisa, doka, anada ni pada biru tu, amian siang tua bi surat tibe.
No, mien de lo tien sia chang ma shi bu, chan da de lo tien sia chang ma shi bu, atta lo tien sia chang ma shi. Putu zin di da de di yong nan dia bu, mien de lo tien sia chang shi de, chan da de lo tien sia chang shi de, atta lo tien sia chang shi de. That is it. Now, Toda Mambo do the other day, a mere that put a dread a chow machine at a Peroma machine nine novel. That do a dread a Yamaha. Who do Zindi Dani and me would the mess with him that nine day that a chow she did it? Oh, Adam Yaswavia, yes, and Andia can Nava so on holiday. Now, Toda Bandi, Peter Sia Jamshivu, Yana Tasia Jamshivu, Priago sit in Nanetagua. No, you might have seen it. Do Zindi on Lucia Jam, Mashivu, Danga Tinguesia Jam, Mashivu. Udu Zen Didane, a may pay Yana Gotasia John Shire, Payan was sitting under the one doing the Lucia John, Shire, Notanga Tinguazia John, Shire, Lumesway and Lum Nanji, Shire, Chimesway and Chin Nanji, Shire, Yakana, Hobima, Hobima, Lima Johnji Amazon and Dari. Hola, Nabido, don't have a Bobo do the outbeat. Yeswa Piaga, Luelu, the Chaba Duboma, Sea, Lu, Nyon Piazia, the Cha, Machine. Hello, the chassis, hello, young jazzy, I jump to my broma machine. Dinema say as Rava, no? Oh, see why you go, shut up with a boat, then we will jump with you, go, then be there, say I'm you, you will amo. Then they are saying, I don't know, push with it, you are in there. No, say I am a tarry, say I'm you, who, Piora. Oh, yeah, who do then be that in Chimersway and Piaga will be the child of Poco, who say I look, no? Oh. ตําโพธาภิโรเมญุเสียอาจารย์ชื่อเจนชื่อเลยเนาะตัวก็ขึ้นနိုင်နေတယ်ပေါ့မြတ်စွာဘုရားကလွှဲလို့တခြားလူကိုဆရာထားမယ်ဆိုရင်ထားနိုင်နေတယ်တံပြောတာနောက်ပြီးတော့အနန္တရတိကဘာလောကကြီးမှာဘုရားနဲ့စုတကြိမ်တစ်ပွင့်ဆရာအကြောင်းရှိတယ်ဒါအရာဌာနမဟုတ်နောက်တစုပြီးမှတစုပွင့်ဆရာအကြောင်းသာရှိတယ်နောက်အခုဒီကဘာကတော့ဘုရားပဲတစုပွင့်မှာတော့ငါးစုပွင့်မှာပေါ့နော်ဗတ္တကဘာအလွန်ကျက်သေးမင်္ဂလာရှိတ
ဒီကြောင့်မဒုက္ခမတိဘုရားဖြစ်เสียအကြောင်းမရှိဘူးเนาะဟိုရှင်ဘုရားတူပြီးမှတူပဲဖြစ်เสียအကြောင်းရှိတယ်ပေါ့ပြီးတော့ဘာဆက်ပြီးတော့အမင်းရှိတော့ဆိုတော့အာနန္ဒာတဲ့မဒုက္ခမတိဘုရားဖြစ်เสียအကြောင်းမရှိဘူးဒီကွာပါဟုတ်လားနောက်ဘုရားစုပန်မယ်ဆိုရင်တောင်မှဒုက္ခရောက်ကြတယ်ဖြစ်ပြီးတော့မှာဘုပန်လို့ရတာပေါ့နောက်မဒုက္ခမတိတရားမင်းဖြစ်เสียအကြောင်းမရှိဘူးစัจဇဝရမင်းဖြစ်เสียအက
င်းဖြစ်စရာအကြောင်းမရှိဘူး။ယောက်ျားဒီသာနဲ့ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဘုရားဖြစ်စရာအကြောင်းလည်းရှိတယ်။နောက်ဆက်ကြဝဠာမင်းဖြစ်စရာအကြောင်းလည်းရှိတယ်။တရားမင်းဖြစ်စရာအကြောင်းလည်းရှိတယ်။မန္တမင်းဖြစ်စရာအကြောင်းရှိတယ်။ပြမမင်းဖြစ်စရာအကြောင်းရှိတယ်။အရာဌာနဟုတ်ဒီမဟုတ်ဒီဖြစ်နိုင်ဒီမဖြစ်နိုင်ဒီဆိုတာဒါတွေကိုပြောတာ။ဟုတ်ပြီနော်။အေးတပေးတဲ့ဘောင်းသူတော်ကောင်းတို့တရားနာပေးတာကအမျိုးသမီးတွေကြီးပဲဆိုတော့ဒါမှမြတ်စွာဘုရားကဒီတိုင်းပဲဟောထားတာပဲလေ။ဒါကလည်းပဲအမှန်တရားပဲဟုတ်လား။အေးဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ဘောင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုကဒီလိုမြင့်မြတ်တာတွေကိုဖြစ်ကျင်နေဆိုလို့ရှိရင်ဩဒီတဘာဝတရားတွေကဒီလိုရှိတကူဆိုတာကိုလည်းပဲနားလည်ထားဖို့မလိုဘူးလားဆိုတော့နော်အေးနောက်မြတ်စွာဘုရားဗာဆက်ပြီးတော့ဟောတော်ဆိုတော့အနန္တာတဲ့ခုဆက်ပြောမယ့်အကြောင်းအရာတွေကတော့နည်းနည်းလေးအလေးနဲ့ထားပြီးတော့တွေးတင်နေပေါ့လေသူကတော့ဘဟုတုတ္တဆန္ဒန်လောက်တင်မကဘူးလို့ပြောကျင်တယ်ဩဗာပြောတာတော့ဆိုတော့အနန္တာတဲ့ဒုစရိုက်တရားတွေဟာချမ်းသာတဲ့အကျိုးမြတ်လို့ဘုရားကောင်းတဲ့အကျိုးတွေကိုပေးနေရအကြောင်းရှိဘူးတဲ့ဒုစရိုက်တရားကိုမြတ်စွာဘုရားက၃မျိုးခွဲပြီးတော့ဟောပါတယ်ဥစဉ်ကတော့အကျဉ်းပဲချုပ်ပြီးတော့ပြောလိုက်တာအဲ့ဒီတည်းမှာအတိအကျဟောထားတာကတော့ကာယဒုစရိုက်ကိုယ်နဲ့မကောင်းတာလုပ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအလို့ဟာချမ်းသာတဲ့မြတ်လို့ဘုရားကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပေးနေရအကြောင်းမရှိဘူးဆင်းရဲတဲ့မြတ်လို့ဘုရားမကောင်းတဲ့ဒုက္ခဆိုတဲ့အကျိုးတရားကိုပဲပေးနေရအကြောင်းရှိတယ်ဟုတ်အဲ့ဒါလိုပဲဝစီဒုစရိုက်မနောဒုစရိုက်ဒုစရိုက်တရား၁၀ပါးအကုန်လုံးပေါ့နော်ဘယ်ဒုစရိုက်တရားမှမှချမ်းသာတဲ့မျက်နှာစရာကောင်းတဲ့တန်ဖိုးရှိတဲ့အကျိုးကိုပေးတယ်ဆိုတာမရှိဘူးအဲ့ဒါအရာဌာနမဟုတ်ဘူးအကြောင်းမဟုတ်နှစ်ပေးခြင်းပေးရင်ဆင်းရဲတဲ့မျက်နှာပေါ်ရမကောင်းတဲ့ဒုက္ခရောက်စေတဲ့အကျိုးတရားတွေကိုပဲပေးစရာရှိရပေါ့ဟောဒါတစ်ချက်နောက်ဒုစရိုက်တရားတို့မြည်သည်ဆင်းရဲတဲ့မျက်နှာပေါ်ရကောင်းမျက်နှာပေါ်ရမကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပေးစရာအကြောင်းဘယ်တော့မှမရှိဘူး။ပေးခြင်းပေးရင်ချမ်းသာတဲ့မျက်လို့ကိုရကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပဲပေးမယ်။ဟော။ဆန့်ကျင်ပလေးတွေပြောသွားတာနော်။ဒုစရိုက်တရားကချမ်းသာတဲ့အကြောင်းမရှိဘူး။ဆင်းရဲတဲ့အကြောင်းသာရှိတယ်။ဒ
ตุ๊ดไตเตียจ้ะเนาะชินเยเตียอาจารย์ไม่ใช่ฉันตาเตียอาจารย์น่ะใช่กันบล็อกติจาน่ะดาริโกเดกาธรรมะอุจินโตเตียอาชีกันจาจานาเนทาบ่รู้ล่ะเอ้กูโกไดเน่ๆๆเตียอย่างลุกไปแล้วดาโกยงจีมุอภิวาเนี่ยเดกาธรรมะอุจินโตเตียดูไตเตียดิเนี่ยอ๋อตุ๊ดไตเตียดิเนี่ยอ๋อจุษาอัตถุโพเนี่ยโลมาบ่ห่อล่ะเอ้นอกบาเสร็จไปแล้วเปล่าลงซะเนาะอนันนาเด้ดุ๊ดไตเตียรู้จัง มุ่งเนี่ยเดกก้าวหมอนเนี่ยบวชดีกูยาเสียอาจารย์ไม่ใช่หูเด้หุล่ะญาติญาติเนี่ยมุ่งเนี่ยเดกไม่ก้าวเนี่ยยุ่งเนี่ยเนี่ยซินเนี่ยเดกบวชกูยาเสียอาจารย์ใช่เด้อ๋อดูได้เตียเยซ้อนอีตะติอนันนาเด้ตุสไลเตียรู้จังซินเนี่ยเดยุ่งเนี่ยเนี่ยบวชดีกูยาเสียอาจารย์ไม่ใช่หูมิ่เนี่ยเดกก้าวหมอนเนี่ยบวชกูยาเสียอาจารย์น่ะใช่เด้อ๋อดูได้เนี่ยตุสไลเนี่ยปะทะไปแล้วน่ะต้วยจริงเนี่ยสอเปียฮ้อเปียเปลี่ยน
ကိုပဲပေးကြအကြောင်းရှိတယ်သူစလိုက်တရားတို့ဒီဆင်းရဲတဲ့အကျိုးကိုပေးကြအကြောင်းရှိဘူးချမ်းသာတဲ့အကျိုးကိုပဲပေးကြအကြောင်းရှိတယ်ဒါကတော်တယ်သူစလိုက်တရားတို့ဒီကောင်းမွန်တဲ့မြင့်မြတ်တဲ့ဘဝကိုရတဲ့အကြောင်းရှိဘူးဆင်းရဲတဲ့မကောင်းတဲ့ဘဝကိုရတဲ့အကြောင်းသာရှိတယ်သူစလိုက်တရားတို့ဒီဆင်းရဲတဲ့ဘဝကိုရတဲ့အကြောင်းရှိဘူးချမ်းသာတဲ့ဘဝကိုသာရတဲ့အကြောင်းရှိတယ်ကဲအကြောင
Nere Chandare Attalu Swayu Dhyajau Mishi Putu Zendidane Swayu Meswe Swayu Dhyajau Shire Tota Bandi Mesananariya Kangavane Payama Dwebido Dichado Pugu Seyalu Tendhyajau Mishivu Putu Zendidane Mesananariya Kangavane Meswe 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 Payama Dwebido Dichado Pugu Seyalu Tendhyajau Shire Hola Kawaloga jima pihak ni sudah benda terpuan jangan mesiru. Sejak hari ini pihak ni pada benda terpuan jangan mesiru. Madu gamadi pihak ni jangan mesiru. Sejak hari ini jangan mesiru. Bila malu, terjemah mana jemah mesiru jangan mesiru. Jauhkan diri dari jemah suami pihaknya. Hola, bila malu, tuzrai dia, takar usaha gamat jualai, no? Tajam bila bantu orang tu, jauh hati, mahuti tu naik lima jam jaya mesiru. Dariu jora lu nane yama, aduhudipsi, tuzrai dia ne, tuzrai dia tu ya suami tadi, pshinai ji ne, pshinai ji ni uleve nane tahu mula mula, lole. Eradiku lima cuaca mesuruh sih, eri pokuha, thana thana kudrosa hodi, jah thana hodi mahodi dona lima cuaca ni dua jam, tulewe pinya siro ma siden sidai de, engal liya tega, dewaahu kisong ang luthare dulu musonai mula, sonai de. Alu mian swabiaga, pinya sidai ma siden sidai de, ji tuh limu, hoya na, datu kudrosa dati ma lima cuaca ape. Ajatana kudrosa, ajatana rene pada piro lima juanjaya me. Perisatmu para kudrosa hodi, perisatmu bama lima juanjaya me. Thana thana kudrosa hodi, jah thana hodi mau tidur nai lima juanjaya me. Rujanu, nanale kebo dua taci dalele jawara, betado sithe nyane ma. Di di nanale pada piro, sienle mu sili me lule ujen jungji wara, hula. Taja dikenya, lumai ne jenya si. คุณถ้าเกิดยาชีจะเอาไปทุกอุตสาหกรรมไปปิดก็จะได้อะไรดอกอุจินโดสั่งเจียมไปที่เบลีโอตัวเองมันรู้ละแต่ที่เนี่ยพอจะปิดก็ลิมาจวนเจียมบุ๋มมีชีวูช่วยยังอายุนานที่เนี่ยพอจะปิดก็ลิมาจวนเจียมบุ๋มมีชีวูช่วยยังอยากหูดีมาหูดีด้วยนะลิมาจวนเจียมบุ๋มมีชีวูช่วยยังถ้าลูไม่ดูแต่การมาดูอุจินโดมาด่าลูไม่เอาละยังอ่ะก็ เนาะถ้าจะอุจินโดดีกันเนี่ยลูไม่เนี่ยปีนี้ชีสุราเนี่ยพอจะปีรู้เนาะถ้าเกิดเราเจียบเนี่ยในที่เบรีกูได้อุจินโดพิจารณาไปเลยเอาละสอดไปนู่นว่าพิจารณาได้แล้วไปเลยลูไม่สุราโกโก้โกชนะอ๋อมาลูเดฟูโกโก้โกมาเชียร์อ๋อมาลูเดฟูปีนี้ชีสุราโกโก้โกชนะอ๋อลูเดฟูโกโก้โกมาเชียร์อ๋อลูเดฟูชนะอ๋อลูเดฟูสุราก็คู่ดูกามุมยูโซนิมิตันว่าพี่อ๋อจูซาละ ทีนี้มาคู่ดูสุดาลูราดานาที่คู่เราเทมเจสีเดมยังลูไม่เอาบุเนาะคู่ดูสุดาสี่ยันยิ้มยันเตะก้อมมันเนี่ยจีดุยลีลูกเจ้าแม่ส่วนก็เจ้าลูไม่เอาละเนาะแต่ยังเป็นแต่บางตัวบางตัวลูไม่สุดาจารองกูกูกูชนะอ๋อมลูเดฟูเสียงเสียงอ๋อมลูเดฟูเสียงอ๋อมลูเดฟูสุดาอากูดูไม่พี่อ๋อมลูไหน
กุโดผิดอ๋อบ่ลงနိုင်ဘူးငါကချမ်းသာအောင်မလုံနိုင်ဘူးအပိုင်းပေါ့ဟုတ်လားအေးဒါလေးကဦးဇင်းတို့မှတ်သားစရာကောင်းတော့အဲ့ဒါလေးကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ကောက်ပြီးတော့ပြောပါလေဟုတ်လားအေးဒုတိယပိုင်းပြောလိုက်တာကဘာတော့ဘဟုဓာတုကသုတ်တံဘေးမှန်တဲ့မြတ်လူမိုက်တို့ကြောင့်ဖြစ်တာပညာရှိတို့ကြောင့်ဖြစ်ရုံထုံးသာမရှိဘူး ဒါကြောင့်ပညာရှိတယောက်ဖြစ်ဖို့အစဉ်ဉာဏ်နဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကအမိန့်ရှိပြီးတော့ပညာရှိတယောက်မှာရှိတဲ့ရှိတဲ့အရည်တွေကဘယ်လိုမျိုးတော့၄မျိုးတတ္တိမာ၄မာရမယ်အာယတနာ၄မာ၄မာရမယ်ပရိစ္ဆတ်သမုပ္ပါမာ၄မာရမယ်ရာထာနဟုတ်တည်မဟုတ်တည်တို့၌၄မာရမယ်ဒါကြောင့်ပေးတဲ့ပေါင်းတော်တော်တို့ကိုကိုကိုပညာရှိတယောက် มาရှိတဲ့ရှိတဲ့အရည်သွေးတွေနဲ့ပြည့်စုံအောင်ကြိုးစားအထုတ်မယ်ဆိုတဲ့စိတ်ကူးကလေးမကူးတင်ဘူးလားကူးတင်တယ်အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်ဓာတ်တွေကိုလိမ္မာကျွမ်းကျင်အောင်လေ့လာရမယ်သင်ယူရမယ်မှတ်သားရမယ်မေးမြန်းရမယ်စုံစမ်းရမယ်မလိုဘူးလားဗျာဟုတ်တယ်နော်ကြိုးစားဖို့လိုတယ်ကြိုးစားဖို့လိုတယ်ဟုတ်လားနောက်အာယတနာဒီမှာလိမ္မာကျွမ်းကျင်ဖို့ပရိစ္ဆတ်မုပ္ပါမှာလိမ္မာကျွမ်းကျင
No, lumayan dia si surane pada biru. Tidak lalu, tisi nale tuah di go surai jiwajenye ujenu bahu datu katu tanggo cikam biru pialai pare. Tajam beda bantu orang tu di, no? Jenya si tiaw ma si ten si dade si dua di mimitan nama biru jaza biru. Nauso, menyam punyam cian lebangu ayam punyam mau punan di ti nyamjenya si jejare. Semane jenya si nyam cian orang jaza adu nanyare tu orang di kita baji lu ujenu sanam biru biru. นับเมตตาผู้พิโรสงฆ์ตาจายาเนาะปวารุตวะเมงลาระคันุตวะเดวดาตวะโหรานุวาวีนัตราดุขีวันดุดีปวารุตวะเมงลาระคันุตวะเดวดาตวะธรรมานุวาวีนัตราดุขีวันดุดีปวารุตวะเมงลาระคันุตวะเดวดาตวะนังานุวาวีนัตราดุขีวันดุดี เดโดมาลันเดเดียนาปิดาปองตระกังโนซาดาอาลุนโนตัดวานันดารุอาตาวาเมงลาโลกิลาโกตระกังสุเรนยาเมงลาวาวาติบวาดูกังสวามะเดพิโดมุยาบาสิเดดีตาวาเดวดามิมิโรคณะโกมาสังเจนเนจากุนโนดามิมิโรอิมาสังเจนเนจากุนโนดามิมิโรตานามิมิโรกบามาสังเจสังเจนเนจากุนโนนามยันดากองนาปองโลกาเดเบ เรื่องการดูกองสวามบดีสังสารดอกมุนัยญาบาลสิริตาวาบุรานุวังเวน่าเก่งงานวันดูเดชุมะกาปุ่นน้องมูจาริสุดโตดาวาพิยาเชียงกรามยัดดุเย่ตะกูดีโซอนุบอดอดูจังละกาวตาวาธรรมานุวังเวน่าเมลีดันบุรีดันดีบังเดียดิวสวาโตเสราโตเดียดอมยัดดุเย่ตะกูดีโซอนุบอดอดูจังละกาวตาวาตังานุวังเวน่า แม้กระทั่งเลี้ยวไปเลยแต่เลี้ยวชัวร์ต่อเชียวต่อเรียต่างหากเสียงจะโดนในหัวตีลาวตมาดีกว่าพี่ชายวันนี้พี่จงน้องมุ่งเจริญมุ่งดีต่างหากเสียงของเสียงยาป้องดูเย็นกูดีโซอนุบอดอดูยังละกาวตราเนียวเนียบาเบกามาใส่เชียงชีได้เชียงชีได้ทุกขีโบสิ่งเดียวจำมาชนะเชียงชีจะคงดีพอวันดูกองสวามาดีพี่ชายวันนี้พี่จงน้องมุ่งเจริญมุ่งดีต่างหาก Thank you.